Salam. Salam kantor desa. Salam kantor desa. Beta tas saya mana? Ada spidol dalam situ. Teman-teman dong. Supaya aman. Kasi pintu-pintu samua katong palang samua pintu. Palang saja. Laki-laki itu yang masuk, laki-laki. Kunci, buka. Kau mau buka HP, teh, buka, eh. Eh, buka. Buka. Buka, eh. Buka. Buka, eh. Buka, eh. Buka. Buka, eh. Buka. Buka, ayo, beta kasi masyarakat lia. Buka. Mari, Pak Ketua, mari masuk, ya. Buka, buka. Lalu, ada apa di sini? Usir masyarakat, beta juga masyarakat. Sama-sama kan. Sama-sama teriak. Sama-sama teriak di sini. Jang bataria. Jang coba-coba bataria. Kontribusi. Kontribusi katanya. Jang coba-coba. Kontribusi.